Haba paijak Tiprasa Hamkrai Motha NGO o bahaino kwrwng kwrwng thaio thangwi Tiprasa kamio health camp khaikha, treatment khaikha. O bahaino Nairengbari, Belbari RD block bai khe khopjak Khumpui Ashram hostel, obo haino rwng swrwngnai chwrai khonairokno tei okra chakrarokno health camp khaikha, treatment naikha, tamo kok saka lukurok nainaidi. Norok je tini oro health camp khai paimani, bo mothani, bo songthani wngwi norok tini obo hai bithi bwrai tubui Tiprasa kamio obo hai health camp khai paikha. Omo kok kisa sai khna. Chwng khai haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani torof theke phaio. ADC ni doctor bo chwng logi phaikha. Chwng oro Narayan Kami, hingkhai tarpore oro Narayan Kami Ashram o duita jaga oro chwng health camp khaiwi bongno tongo. Bithi bwrai riwi paina nai tongkha. Lukurok le bwswk rok oro phaimani nukjakna? Tabuk porjonto to Narayanbari, jeta Narayanbari bazar ganani simi arombo khai hostel porjonto chini 150 jon upor wngkha, 160 jon moto. 150, tabuk phano chwng continue choli tongkho, tei kisa baki tongkho. Hwnkhe norok obo hai khe tei next generation, mane next salo obo hai mamang khwda khai tongna muchung Tiprasani bagwi hamkrai obo hai health camp? Chwng khai asole chini Hamkrai Motha abono chinta khaio, chwng amtwi khe khai tongnai, kintu chini boyos ni onusare chwng to boyos wngbai khe jotono hwnkhe chwng to phano chesta khainai, chwng jekhane sekhane khobor mankha hwnkhe amtwi no bithi bwrai ni mane borok biyal wng tongkha hwnkhe chwng thana bagwi chwng chesta khainai, khabo khainai dol.